Gɔaa, bia kä mal, banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ tin kɔn tin lat kɛ rɔ̱diɛn. Bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ thok Naath kɛnɛ thok English. Tëëkɛ riet ti ca loc gua̱a̱th ɛmɛ ti la nyiŋ thok English ba kulɛ naŋ kä thok Naath. Cikɛ riet ɛmɛ cɔalɛ learn, mi ca wä learn, luɔtdɛ ni ŋi̱i̱c kɛ ɣöö bi ŋɔak ŋa̱c, ɛ ŋi̱i̱c learn, mi go̱rɛ bi duɔr bi ŋa̱c, learn. Riet ɛmɛ cɔalɛ teach, teach ɛmɛni mi ŋi̱i̱ci ram mi dɔ̱diɛn. Mi ŋi̱i̱ci ram mi dɔ̱diɛn cɔalɛ teach, ɛnɔ mi ŋi̱i̱ci ran. Lo̱ ŋi̱i̱ci ram mi dɔ̱diɛn deri cɔl di teach. Ram mi dɔ̱diɛn cɔalɛ teach. Mi ŋi̱i̱ci ram mi dɔ̱diɛn. Ti kɔn kɛ riet dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi dɔ̱ŋ deri kɛp kɛ rɔɔd mi ca wee read. Read mɛ lotdɛ ni kuën. Kuën. Read, kuën. Riet dɔ̱diɛn ɛmɛ mi cɔalɛ write. Write ɛmɛ lot ni gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r. Mi gɔ̱a̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r cɔalɛ gɔ̱a̱r. Ti kɔn kɛ riet ɛmɛ mi cɔalɛ practice. Practice mi lotdɛ mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Practice. Mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ duɔ̱ɔ̱r cɔalɛ practice. Ti kɔn kɛ riet ɛmɛ cɔalɛ speak. Speak mi lotdɛ ruacni, mi jiök raan ruacni, speak, ruacni. Ti kɔn kɛ riet ɛmɛ cɔalɛ listen. Listen lotdɛ ni liŋɛ. Mi jiök raan ɣöö liŋɛ, listen. Listen, liŋɛ. Jiök raan ɣöö liŋɛ. Ti kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ riet ca gɔ̱rɛ understand. Understand mi lotdɛ ni a cup lɔcdu. A cup lɔcdu. Understand. A cup lɔcdu. Ti kɔn kɛ riet ɛmɛ cɔalɛ remember. Remember, timɛ. Timɛ. Mi ca jiök remember, jiök ni ji̱n ɣöö timɛ. Timɛ. Explain. Explain mi lotdɛ lat luɔtdɛ. Lat luɔtdɛ. Explain. Lat luɔtdɛ. Create. Mi lot create, lot ni ɣöö cak duɔ̱ɔ̱r. Cak duɔ̱ɔ̱r. Create something. Cak duɔ̱ɔ̱r. Create. Luɔt create kä lot ni cak duɔ̱ɔ̱r. Build. Build mi lot ni lɛni duɔ̱ɔ̱r. Lɛni duɔ̱ɔ̱r. Ti kɔn kɛ riet ɛmɛ cɔalɛ focus. Focus. F-O-C-U-S. Focus. Gui̱cni kɛl, a lo̱ ca̱ru a tekɛ kɛl, gui̱cni kɛl, cɔalɛ di, cɔalɛ focus. A ti kɔn kɛ riet mi cɔalɛ discover, vocabulary mi cɔalɛ discover. Discover mi go̱o̱ri mi jadid, mi go̱o̱ri mi jadid. Ala mi deri duɔ̱ɔ̱r deri discover kiɛ mi ce̱t thi̱n wän deri nööŋ lät. Kiɛ deri jakä wä ba jɛ ŋa̱c cɔalɛ discover, mi go̱o̱ri mi jadid. A ti kɔn kɛ riet mi cɔalɛ develop. Develop ɛmɛ lotdɛ ni ɛ mi pith kiɛ lɛni duɔ̱ɔ̱r bä, ci rɛ mi cak duɔ̱ɔ̱r bä, mi ca develop something. Cak duɔ̱ɔ̱r kiɛ lɛni duɔ̱ɔ̱r kiɛ pith duɔ̱ɔ̱r bä nɔnɔ, develop ɛ mi pith. A ti kɔn kɛ riet mi cɔal kɛ communicate. Communicate mi lotdɛ ɛ nyuakdu kɛ lɛɛr kiɛ ruac. Communicate ɛ mi ruacɛ kɛ raan, ci ɛn tämɛ ruacɛ kɛ yɛ. I am communicating with you, ruacɛ kɛ yɛ. Cɔali communicate. Ti kɔn kɛ riet ɛmɛ cɔali encourage. Encourage ɛ mi cuɔmi raan kɛ ɣöö bɛ la̱t ɛ bum. Mi cuɔmi raan kɛ ɣöö bɛ la̱t ɛ bum cɔali di, cɔali communicate. Cuɔmdu kɛ raan cɔali communicate. Teacher mi lotdɛ, teacher cɔali ŋi̱i̱c. Teacher cɔali ŋi̱i̱c diɛw jɛ, tëë mi deri ŋa̱c bɔni. Mi ca wä teachers lo̱ ŋuan kɛ ba cɔali ŋi̱eec, duundɛ ram kɛl cɔali di, cɔali teacher. Teacher ɛ ŋi̱i̱c. Ti kɔn kɛ riet ɛmɛ cɔali doctor. Doctor mi lotdɛ lot ni kim, kim. Kiɛ kim duel lual cɔali doctor. Ti kɔn kɛ riet ɛmɛ mi cɔali student. Student mi lotdɛ lot ni gat duel gɔ̱rä. Student, gat duel gɔ̱rä. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ do̱p riet ɛmɛ mi cɔali di, I am a student. What about you? I am a student. What about you? Ɛn gat duel gɔ̱rä kä ji̱n. Di raan jiök nɔnɔ, ɛn gat duel gɔ̱rä kä ji̱n. I am a student. What about you? Ɛn gat duel gɔ̱rä kä ji̱n, ɛ ji̱n ŋa? Ti kɔn kɛ riet ti bi nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ya jiök ni wä nɛnɛ, what do you do? What do you do? What do you do mɛ lotdɛ, ɛŋu la latdu mɔ? Ɛŋu la latdu mɔ? What do you do? Ɛŋu la latdu mɔ? Ba ji̱ thiec inɔnɔ. Mi ya jiök what do you do? Ŋäthɛ ni wä thiec kɛn ji̱ ni wä ji̱n, ɛŋu la latdu mɔ? Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn. Can you speak English well? Can you speak English well? Deri ruac a gɔaa kɛ thok English? Deri ruac a gɔaa kɛ thok English? Can you speak English well? Thiec kɛn ji̱n wä ji̱n mi ŋäci thok Kawai ni kiɛ mi ŋäci English. Deri ruac a gɔaa kɛ thok English? Can you speak English well? Deri ruacɛ gɔaa kɛ thok English. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ, do you speak English? Do you speak English? Ji̱n ŋäci thok English. Ti kɛn kɛ dee kɛnɛ can you speak English? Mi jiök ran ɣöö deri ruac a gɔaa kɛ thok English. Kiɛ ji̱n deri ruac kɛ thok English. Kɛn ɣöö do you speak English? Ji̱n ŋäci thok English. Ti kɛn kɛ dee. Just a little bit, just a little bit. Mi luni ɣöö mi tɔt. Ɛ mi tɔt. Ŋa̱c jɛn mi tet, ŋa̱c jɛn mi tɔt. Please follow for more.